Pabarbas-barbas ka pay, manmano la ngarud ta barbasmo, dim pay la pag-uteng. Kurang ngarud ti sulpet, tabunaw. Idol na ngarud, boy, kita mo, barbas sarado. Nalaing nga ti kadu, boy. Comedy nga talaga. Okay. Apay di na, di nga awan ti kasdi na. Ha? Naisadya niya, naisadya. Nasublana ka, papag-otso, ajay. Naggulis. Naisadya nga raw. Yo, di ba? Oh, try, try. Di ba? Ito yung barbas na. Yung kasdi na, tsak! Sugatan, diretso. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Apo, may pagmulaan ti karabasa ati, ah. Buti na kasi. Baak! Baak! Anong tao? Baak! Juan. Baak! Anong tao? Baak! Anong tao? Ania met tin. Arbi-arbis man, eh, madi malmalpas, iti daldalusakon. Baak! Di ko magayam. Ay, awan. Ardiay kuartok, maturog. Apay, daruti ka manen. Awising ka koma nga uminom. Pintas ti uminom tatta, eh. Da bagyo na. Apay, dati stiff neck mo? Apay, ta pa-side ka nga agsasao? Natanggamin di rabii, eh. Ay, ya. Oh, kasta ngamin, eh. Madi la unay pa-side ti pinagpaspasikil mo. Halatado, eh. Nga nga papansin mo, talamin naman. Nagmay ti panahon na ni, eh. Dita man nagtungtong ni. Mar-arbisa na to. Kaya na di mang-angot. Sikan samay, sumumpit ka lang naman na bangsitin. Talaga naman. Mar-arbis na garutin. Talus ka pa lang at talus. Hindi, maggurigor ka pa ita. Nakapigpigsa ka nga agawis, kasla nakapigpigsa ka met nga uminom. Nakatallo tagay ka pay lang, kay kurkure paspas kan. Hey. Ay, bigbigat. Pinagat naman ko tunay. Ay, ay, tunay. Ay, ay, tunay. Ay, ay, ko. Kisabam, kisabam. Dati manok nga agkukurot jay, parting ngarud. Oh, apay. Nanay mo la kadua toy no, boy. Sukat na samot, day. Ika na gamit ako nga may. Napay na naman natin ginamon. Huh? Da, apay kasta. Tapay ti kuana, kalapati na. Ulap-ulap, apay. Maligar da di nagaramid ti kua. Prim na. Bagak, kalapatik, eh. Ay, bibi gayam. Kalapati. Bibi ko, maway na. Ay. Bibi di tinakaw to, kay magnanakaw ng bibi. Mali, di kami na. Tupi kami nga ko, dapat ko sinuktam, bibi ko magpesaw. Oh, di si kalatan. Si kagayam ti makammo, eh. Si, yan, yan, tamok kita. Oo. Aw, aw, Michael, alam. Michael, alam ka. Inraman mo Di pa'y ko natamtama, maglisi mo. Inraman mo pa'y kumadirupan na, total, tirador mo la bibi ata. Madi bagay, ah. Napantiting nga? Ay. Awanan, ah. Ay, basta dagis. Daguhit na no kan, ah. Madigbalay. Dagis. Unay ka muting. Guhit. Guhit. Ano lang nga guhitan? Panam kokam ti balay ni Bakay. Hmm? Ay, awisi ka rin kami nam. Naglamiis na eh. Apay, di mo kayo uminom may maysam? Ha? Dim kaya uminom maymaysam? Yan, may ano, takaduak, takajamingko. Unayen, boy, isuna latta ti kadkaduamo. Ana, insukatnak kanianan? Anayon kamo kami nga awan, kaysa no daka nga awisan. Supay, ah. Ket siempre, boy, birbirokak kadagiti dua, eh. Madiak ammo no adu ti ayantayo. Baka sabali napanda nga barangay ato yan. Baka nakadano ti Bisaya kitan. Ha? Hoy, no, di Mindanao. Hoy. Baka dakkel pay magastusmo di pagsapulmo ta, kaysa di napukaw kaniam. Katan ano kani pagsakayam kalapati, pamusarakan diay. Talaga, madisa talaga ti jar na atoy, ah. Kisa mo, tatay ka pa, eh. Adukan. Nagtino ti bagbagak tapos pabalagpag ta saom. Ibagbagam ti pagnam-ayam, tata ti pagsakayam, ta madi ka mabannog. Pabarbas-barbas ka pay, manmano la ngarud ta barbasmon, di pala pag-utan. Kurang ngarud ti sulpet, tabunaw. Idol na ngarud, boy, kita mo, barbasarado. Nalaing nga ti kado, boy. Comedy nga talaga. Okay. Apay, di na, di nga, awan ti kas di na. Ha? Naisadya niya, naisadya. Nasubraan na ka papag-otso, ajay. Naggulis. Naisadya nga raw. Yo, di ba? Oh, try, try. Di ba? Ito yung barbas na. Ingkas dyan na. Tsak! Sugatan. Diretso. Makadurong ka met, makadurong ka met. Kasi pabuksi ka, boy. Oh, madi taw awisen to atan, dua talangay. Apay, yung baga nga awisen, nak? Ha? Igrereklamo ka tatay nga ko. Nga. Isa lang ti kadkaduanan. Ko siyempre, nabayag ko kaduan, sika kano ka lang nga naikuat tao, inay kamang. Kamang, apay, asawa nga, nay kamang. Talaga, mo ta. Alay nga, ti, ah. Aray ko! Lumabang kaya? Ha? Lumabang ka? Matay. Lumabang ka? Ay. Kisa ko, galwalwat ko, ta, kita, ta, talaga, Kilmog tayo, ma'am. Anay ka. Kung ti pagkuano ka na, mapiritima ka, kung ti pagsalsi, pagsalsi, pagsalsi. Ang galing mo talaga. Abay, amo magsalsuit? Ha? Amo mait? Wala, kanawang kanigit, kanawang kanigit. Talaga mo, nasursuruan mo talaga ni Bahagan, ha? Talaga mo, talog ka ka, ha? Iti ko na ala. Oo, nakita paglaingan niyo, agsalsuit ka latan. Ang gala lumakay kayo, kasala taramitan niyo. Wala ti meron natan. Yung kisabayo, di kayo may mauma. Taman? So, nagdarak ka nga kalyon, nay. Yung kisawa. Maria Joseph. Inang! Una yan, tumabtabla pa yun, ah. Oh, tabla pa yun, ah. Pagsika mo, mga sikat yung makaraod ko. Ano yung umit din? Tagkaduaan ta ko na, tatik kadua ta laeng. Asideg ka lang, asideg. Kapit na nagbangsit ta, oy. Karya, nak. Boy, nagbangsit. Nagdigos ka? Ha? Nagdigos ka? Una, talo tabaw. What? Kisama na to yun, talaga pilosopo to. Kaya niya nga rin ti bagak. Kugit ka niya? Ha? Kugit kan? Una. Kaya, piligkitan pa niya. Niya. Doktor Butagan. Doktor Butagan. Ha? Doktor Butagan. Doktor. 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 Apay mabutang ka Butagan? Ha? Nagkakitak ti kayo nga nagtaraya ko na. Doktor met ni nangawis kanya, di napanay. Kaysa di supot ka, Mike. Dakkel galad. Ha? Dakkel ata? Kagudgod ti kabayo. Nalangag. Di ba? Naglutong. Naglutong. Patay. Ito ti kabayo. Bye. Alam, alam, pinagsasabi. Nagatagbuy-buyaw. Rico! Kaya, boy, katid na katay. Ayan. Alam, alam, pinagsasabi. Nagbuybuyaw, bigo. Bigo na lakay, gubabakat, ah. Ano yung diretsaon? Hindi ka rutan. Basta, ah. Best friend, nag-greet kiss to yan. May ito makawa. Nakot nga eh, best friend. Kasi talatan. Duldulen. Nya. Kasla talawanted. No nga ta, mapantan ti kuaw. Sabali na kuaw. Lugar. Ha? Pagalantag ako pamasahe ta, pagpagnayan ta na. Dating gawi, best friend. Tapi mo na bati ka ng rice. Ha? Nangila ako taga ko dayay. Tano di pamasahe ta? Wen. Sumo lang wanted tan di alain tan. Papananta nga ako nga banda. Daga kadam umum di papananta. Kabagyam, ang kabagyam. Kapelyido nga mo, di makabagyan. Nakato na lugar, ang kabagyam na sa bali mo tin. No kaya mong best friend. Patalang sabilan, da kabagya jay. Nagaros na pigi jay. Paspasada pay, barbaring agkuata jay. Baloy tantaw. Nya, kaya mau. Sakto, da kabagya di jay. Diay ta lattan a. Gubrata diay. Agbamais kami met diay ka. Adu matakaw no mais diay. Ilo corn saka white corn. Kaadu a, diay ti kaaduan ti mais. Oh, naimas ni kua diay, tuno ipuraw ya diay. Nya. Naimas ni tuno diay. Takaw ta man diayen. Anda mo, wanted ta man, papanantanto manen. Nagadu na lugar, George, makadandanagan ka. Palta mapanto diay kuanto na, Mindanao. Kikitam ko, arat ta pay lang marigrigatan tan. Kaya tata, palusutan ta diay, nadua. Nia nga balak mo nga aldaw, nga tirayan ta diay bibi ni Andres. Pagplanuan ta na laeng, da CCTV nan, naglimot ta man diay balay ta. Sige, sika bahala. Basta agtiwala ka kaniak, kung mangyari kaniam. Agtiwtiwala na met kaniam best friend ka. No madi agtiwtiwala kaniam, nabayag ka koma imbaten a. Talan, tan. Taro din. Tanga ka na, best friend. Maganda nakapaihid ito. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.